kachinghon alam. Kardom Karbi Anglong, pini Lamajan ke alo, ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong, chepajan abangpi mate actress alangli men Sami Mirmili Hansepi, alangliphan puthot akimi lun karjan a-video ilitum lang-ik longpo, alangli chepajan a-video. Alun karjan amen ke lalo, Itum Kachinghon, Senso Studio Production present alongsi ilitum lang-ik longpo. To tangte pini labangso lun karjan along komatsi chepajan dingma, ilitum labangso Lamajan pen nangton lang-ik lonang. To tangte a-video le start-ik lonang. Labangso lun karjan along itum chepajan thek longpo, kachethang klong mate arje keme na actress alangli sitame inutlo, alangli men Sami Mirmili Hansepi lapen labangso lun karjan along chepajan abangphu mate actor amen ke Kedelo Rengma, alangtum aphansi ilitum labangso lun karjan alangtum chepajan thek longpo. Itum Kachinghon labangso alunjir kelun thukme lahenlo Mongol Sing Rongpi lapen Jyoti Terangpi. Lapen labangso lun karjan aphan mohor kenepdun abangphu amen ke Montu Kro lapen arje kemedun abangpi amen ke Sami Rupjili Terangpi. Labangso lun karjan aphan music director mate lyrics ketokdun abangphu amen ke Mongol Sing Rongpi lapen producer manager abangphu amen ke Amor Hanse. Ilitum labangso lun karjan mate video album ilitum prapjin pen Senso Studio Production present alongsi itum lang-ik long daprangpo. Lasi ilitum chonghong ding lonang kelang longji aphan. Nangtum arnivang ilitum Karbi Anglong pen kachethang klong a-video mate actor actress a-video lang-ik verite, nangtum handshake channel lo subscribe non. Pini Lamajan lasi kangtonlo, kurvangthu.